This is Emakhaya Podcast. Mystic Verse angikwamkele ndikubulisa mntakwethu Emakhaya Podcast. Okay ukuthi ndiyabulela manje nama ndizibulisele kubalandeli bakho ndizibulisele nakuwe bhuti. Yes. Ngubani Mystic kumuntu ongamaziyo? uMystic wena bhuti ngokwela lapha ekhaya ngumfusi wakwaMhlaba. Umfusi wakwaMhlaba pha kumhlaba waseCacadu eMkhabhusi kwilali yakhona. Yes. Ndingowapha but ke ngokusokuhlala ke ngondilapha eKomani. Alright. Mna ndazibiza ke uMystic Verse kuba ndibona ba abantu basekhaya kuba bethendiye imfusi nisize emva kwamawele. Ndamndedwa manyani. Ndinawo lamawele apha kum yabo. Zininzi into endikwazi uzenza ndiyayithwala le minqwazi. Ndaphela ndiba nguMystic Verse njalo ke futhi kuba ndiyabhala. Eli lika Mystic Verse ndidla ngolisebenzisa apha esilungwini sikakhulu. But umculo wami is very broad. Xa ndiyibetha ngokwesiXhosa ndiyalitshintsha negama ndiyaphambana apha engomeni. Ndibe ngundumiso. Unenkenke. Inkenke ethile wena. Ndibe ngundumiso. Pha eKomani bayandazi xa ndisendihamba ngokwesiXhosa ke ngoku because ndaye ndabona into yobana since kwale ndikukufunda ndidibene nayo ngesiNgesi. Le nto ke ngoku iyenza kube nzima into yobana ndizifunde mna ndibe ndim. Ndaphela ndizibiza loo Mystic ndazibona izinto kakhulu hayi man. Abantu basekhaya bashiyile kodwa ndihamba ndedwa ngokwapha kule ndlela. Ndaqonda hayi mandizichole lo ndumiso lo. Ndumiso ndimchola phi ke ngoku yena umama. Okay. Umama ngonondumisa igama lakhe. Okay. Yebo. Le nto yomculo ndiyithathe kuye. Like njengoba bendikhula bendimamelisa uMichael Lenz andifundisa ubhala ii-rhymes yonke laa nto nokhuphela ingoma oyithandayo uyimamela uyibhale phansi uyifunde uyazi word for word because ebengayithandi yena laa nto uba ushwantshathe ii-lyrics zengoma imvisa kabuhlungu yena laa. So bevela phambane hayi sekwenza loo nto apha sundiphambanela bhala le ngoma phantsi uyibithini uyabo ungathethi into engekhoyo. So ndaphela ke ngiqonda tyhini since umculo ndiwufumene kuye xa ndibuyele ekhaya mandibuye ngeli lakhe lobuntombi likanondumiso. Ngoba wenda wangunolibabalo. Walilahla eli lobuntombi walishiya ngeva ndalichola ke mna kapha emculweni ba hayi Ndingundumiso. Watsho waduma sakwazi nathi. Ndingundumiso mandithathe eli likamama. So undumiso ngulowo mntu wena bhuti. Umculo endiwenzayo ngulowa we-hip hop isikakhulu but ndiyakwazi nozenza irege ezinye izinto ezi but ndakhetha uhlala apha because andiphiwanga mani uba ngumlonji. Ivoice yami uyayiva nawe uba ivoice etyala. Ndithethe phezu kwabantu ndiyashumayela. So ndaqonda ukushumayela kwe-hip hop kuyandixoza man. Ndiyakuthanda man ushumayela apha kwi-hip hop nambona bhuti. So ndaphela ndihlala njalo ke yona emculweni. Ngumni Mystic Verse. uMystic Verse wena lo masimiyeke because akanazi isini yena. Kodwa wena umfusi yabo. Umfusi yena utata njengoba ndingumnana womtshato ngumgcini. Umgadlume umalamba yendle unokwindla odla igusha zabelungu athi zizigudula izithafa. Utata lo. Then ke ngokuzoba ngumama ngapha uMampondomise. Uyawungixolela ke amaMpondomise namampondo zange ndakwazi kwawohla. Kaloku ngamawele lawa. Ngamawele umpondo nompondomise. Hayi Mpondomise. Ntombi hayi Mpondo. Wenye nje le kum. But yena ngumampondomise ke ngoku yena umama. Sure bro. Sure. Ecumakala nibekwa intoni eSibanda Records? Apha eCumakala ndize ngoSister Focus kwangoku ne. uSister Focus unecwecwe aliqulunqayo elithi Insusa Yethongo. So kweli cwecwe lakhe mna ndingulo samaqosheni ndimbambela isandi nje esi ibeats ke zenziwe ngabantu akwethu mna ndi-engineera nje ingoma ezi. So namhlanje bekukho iitrack ezimbini ezipha kwela cwecwe. A1 featurisha uBoot Focus apha eCumakala nesibini nguHeavy Mind uGuga naye olapha eCumakala. So uSister Focus uqonde kube egqibele kudala ngapha makakazophinda uzobona iCumakala arekhode neebras apha eCumakala so that izoba nalamdla kule ngoma sizivezise ekhaya. Yabo. So besizama urecreate lo film uSister Focus namhlanje for ibras. Sithe kabe sincokola wachaphazela nomcimbi we-podcast oyenzayo but in audio format. Kasibalisele ngayo. Ifumaneka phi? Ipha ku-YouTube yona bhuti phansi kwe-channel ethi Umthi Wobomi Sessions
u-sessions wakho phaa ekugqibeleni ususa nje u-S ufake u-Z acause underscores zizibase umthi wobomi sessions. Yes, kasixelele ngomthi wobomi sessions. Umthi wobomi sessions yi-event organizing company nangona singekayirejistarishi. Thina phaa eKomani no-Sister Focus saye saphela siba neqela le-artist zidibane zizodwa zidibanise ii-resources zazo uncedisana nee-careers zezi-artist into yobana zibheke phambili. So eli qela salithiya into yobana yi-Afro Turban Ninjas, Sure. Africans Fighting and Resisting Oppression, with eco members ezingu-Mystic Verse, uSister Antaraj Focus, uJablisi, ibe nguShango, ibe nguBlack Ink. Wow. Ngalamadoda mane nosisi omnye senza eli qela. But ke ngoku ngoba ubomi buyabuhamba sasebenza baye ezikolweni yangolo saa ndaqonda mna since i-equipment ifike nam andikwazi ke ngoku uyivalela Ibe ne-rust, hayi, yamosheka nakuvalelwa. Ndathi kubo masenze i-event organizing, siqale ukwenza ii-ciphers. Zikhona ii-ciphers zilapha kula makhasi onxibelelwano, ufike unikwe i-beat urekhode, uzirekhode ividiyo uyifake phaa. So umntu wobomi nento ekuthiwa ngu-G-ciphers enjalo esiyenzayo phaa kwela cala eKomani. So sikunika lo beat uye phaa kuthi eDojo Productions, i-production yethu ile kwela cala, urekhodwe ndim. Ibeat awuzuyenzelwa ndim, ndidibana nee-producers zaphaa elokishini, Thumela i-beat, zizisa ii-beats, basubmit ii-beats, ufike ukhethwe ngabantu bonke behleli basithanda le, siqale ngayo. Nice. Kushuthu uyabona ngosesaba nazo neekhamera. Eh, Qala besisokola bekunzima. amcenga besicela i-iPhone. Bona umuntu ukuthi akavumi ufuna ushuta ubhebi, ubone ubone yayilonto. But saye esikhula. And then umntu wobomi waphela ke ngokuba ne-podcast, because ndiyabona uba okay mninzi ngokumculo khoyo okhutshwayo. Ibraz yakhupha qho every day, every week itrack entsha, but abantu abazazi bazozifumana njani. Yaqona ke masenze i-podcast, but ke ngasina camera. Ndenza i-podcast eyi-audio yodwa qha, because khumbula ndindedwa ngoku. Sure. Abanye abantu abekho, andikwazi uthi khandibambe lapha ikhamera khawuthintini masidibanise imali sithenge intuntu ndindedwa, funeka ndisebenzisele ndilapha endlini. Yaqona ke man zavele ndenze loo podcast. I-podcast yakhona ithi Soul Radio. Xa ufika phaa kulaa channel yethu ku-YouTube, i-playlist yodwa nje. Wow. And then kwi-playlist elandelayo nguBushido Rap Battle League. Cool. La playlist yona yeye-battles, nayo yenye platform naleyo. Cool. Kwaphaa kulaa channel. Phaa ke ngoku bayaqhulana abantakwethu. Yazibuya ezi-battle raps. Yes. Mna dope nawe. Yabo bake baqobisana. But ke ngoku what I'm trying to build kuyo yonke nobana sidibane sizi-artist, sike sikwazi uba nayo noba mhlawumbi because siyarejistarisha mos sibe zi-legal entities sisonke. That's how we make our money. So uba sinodibana sibe ne-cooperation esisengela kuyo imali, ingathi kumi ngasizalela enye imali loo. Yeah, ngazi ne-funders mhlawumbe Iyayibona because ngoba yasibona uba silapha sisonke silapha, abazi uyosikhangela one by one. Intle kakhulu. Uthunywa nje thina uba sifuna ukwenza ifestival ye-hip-hop, hambani nosithathele ii-artists. Siyahamba siyothatha ii-artists, siyothatha abantu be-fashion, siyothatha abantu be-camera, because ngabantu esihlala nabo bonke abo and banezi-entities zi-different. But naleyo iseliphupha, because xa ndizama uyiphitsha ebantwini phaa kum engingqini, noba uTavesi ufuna utya ngathi. Yeah, kukhona la element. Ikhona ikona endiyibonile yangekayiboni yena. Kanti no. Kwa uba ndiyenze le nto kuthanda, andiqhutywa into yobana mhlawumbi andinandlela yozithengela iroll-on. Ufuna uba rich ngabantu. Ndiyakwazi uzenzela ezam. Sisiphiwo sakho, lubizo lwakho. And ayikho inkomo edla yodwa bhuti omdala, ayikho. Kufuneka sidibane ekugqibeleni, sidibane kusetyenziswane kuzophuma le nto siyifunayo. Because sizawuthi siyiKomani, kukho iCumaka, kukho iMundi, Yebo. kukho intoni. Yebo. Sidibana njani nabo ke ngoku aba bantu xa sizivalele sodwa phaa? Eza borders. Uzivalele kokwenu. Uzivalele kokwenu. Senze eza borders. Uyayibona loo nto? Senze eza borders zaziswa ukuthi Sifuna uzophula ngoku because napha the colonizers. through large ciphers simenzayo bekukho i-division entobana
nina ningabaselokishini thina singabasedown. That's the first barrier esiye sadibana nayo ngo-G-Cyphers. Nabo abantu akwethu sihleli nabo eGardens bathi bona bangabasedown abazorapha nabantu baselokishini. Yebo. Qha ngoku nalapho ufuneka ube psychological. Yabo. Kulula manje uqhatha umuntu. Kulula uqhatha. Lana abantu phela besenza into ebengazazi into uthuke segqibile naye because kulula uqhatha umuntu. Now thina sifele sababona siba no Brazil talent iyafana. Whether usedown, whether uselokishini. Senze into ewana egqibeleni and kuzafuneka sifeaturishane kwa kwingoma. Like just simple nje ungasoloko uwedwa ezingomeni zakho. Kunguwe. Akho umuntu ozakuwe bhuti omdala. To Sometimes uzawumanyelwa cause uhamba nalo muntu bamaziyo. Batsho babe nomdla ke ngoku abantu bathini bafuna ukwazi wena. bakwazi ya. Senjo nami ethi umakala ndingene njalo bhuti omdala. Kanzo. Ngene ngowathaba. Inhle kakhulu. Wathaba endibene naye eshowini phi eMonti. Yebo. Sikwidugude ngapha eMonti sadiba asazani kwakhona sazanayo ngenxa yalomculo kwelacala. So lento ndizama uyibuilda kwelacala it's not like into esenhloko. I've experienced it. Because yabona ngondiphi istudio sakhe. Umzekelo isistudio sakhe wathaba. I was there when he was conceiving it. Singekabikho kwalapha Yeah, iseliphupha. esayicinga. Selithongo. Nandi-interviewer kwidugude kwaTembo. Mna kwethu njengoba ufuna uthengisa lo hope to the hopeless to the hopeless. Yeah, hope to the hopeless. Yeah. Ufuna ntoni? Athi umuntu akodwa ndifuna istudio. Yilana ndaqonda xa sesikhona istudio. Nami ndifuna uze istudio. Ndizobona. Ndizothi mnta kwethu ndiyavuya man yabo. Because iyaphila lento siyayibona. Sometimes bangathi amaphupha wethu akude bro. Because asifuna ukuya kwabo abantu bafana nathi. Sometimes ukuze ufunde funeka kubekho umuntu osecala kwakho. Umzekelo iproduction ndayifunda njalo. Ngihlale nomuntu oyiproducer, ngihlale naye, ndimbukele iproducer, ndimbuze wenza ntoni, uyenzela ntoni, ndayifunda iproduction namhlanje ndiproducer. Wow. Kubalandeli bakho xolo mntakwethu. Sure. Kubalandeli bakho bakufumana njani? Ndiyafumaneka ku-Facebook futhi under uMystic Verse. uMystic Verse wakhona xa umpela MISTIQUE. Ufake i-hyphen and then ufake uverse lo uqhelekileyo. It's MISTIQUE. Mystic Verse and then eqhubelele with the hyphen. And then And then ke ngoku for umuntu wobomi yonke into enomntu wobomi endiphusha kuyo i-down ndisuka kuyo. It's not under i-tag yam ka-Mystic Verse. It's under laa mntu wobomi. Because ndizama uziseparate ngabe ngathi ndifuna utya ngabantu. Yabo bhuti wam iba ngumntu wobomi. Umntu wobomi ke umbhala ngale ndlela isounda ngayo umthi space wobomi. Then egqibeleni abe no-sessions nazi into emohlulayo because baninzi mos umntu wobomi. U-sessions wethu unozethu uluqhelekileyo SESSIONZ. Susu S fake nje la Z wena bhuti wam then ngumntu wobomi sessions. Siyafumaneka ku-Facebook, siyafumaneka ku-YouTube, siyafumaneka ku-TikTok, uyasifumana naku-Instagram under the same tag umntu wobomi sessions. Mntakwethu, on behalf of wonke nje umuntu team yam yase Emakhaya Podcast ne-Amahlathi siyabulela kakhulu. Keep up the good work. Masikhanye isibani. I just want to